Үрүҥ күммүт тахсыыта үүннэ үтүө хассыарда араас чыычаах ырыата чуопчаарардыы абылаата. Саҕаланна сандал саас халлаан улам сылыйда, илин саҕахтан үрүҥ күммүт сырдык сардаҥалара мичээрдии мичээрдии биһиэхэ эйэҕэс эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Күндү истинник саныыр көрөөччүлэрбитигэр бука барыгытыгар үтүө хассыарданан буолуохтун Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр компаниятыгар хассыардааҥы саҥа күн биэри быһа эфиргэ үлэтин саҕалыыр. Үүммүт күн үтүө буоллун, кэлбит күн кэрэ буоллун, бука барыгытыгар ааттаах үчүгэй күнү баҕарабыт уонна бүгүҥҥү таһаарыыбыт бэрт ураты буолуоҕа. Ол курдук биһиги кырыы уһун кыһыммыт таһырдьа 67 градус тымныы эбит буоллаҕына, биһиги бу кулун тутар ыйга сандал сааспытыгар үктэнэн турабыт. Маныаха таһырдьа билигин 35 градус тымныы, ол ата биһиэхэ Саас кэллэ уонна үөрбүччэ-көппүччэ, томороон тымныыларбытыттан босхоломмучча биһиги бүгүҥҥү таһаарыыбытын Даардьаттан биэрэбит. Бэлэмҥит дуо? Биир, икки, үс! Үс үллэр үөстээх, үлүскэннээх сүүрүктээх улуу Өлүөнэ эбэбит биир маанылаах түөлбэтигэр тиийэн кэллибит. Бүгүҥҥү күммүт олус ураты буолла таһырдьа сып-сылаас күн көрөн турар күп-күөх халлаан уонна бу күҥҥэ дьон бөҕөтө мустубут эбит. Көрөҕүн ол дьоннор сарсыардаттан сүүрэ сылдьаллар. Оо, манна киһи бөҕөтө сарсыарда мустар эбит дии. Сарсыардаттан манна дьоннор доруобуйаларын чэбдигирдэллэр. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Эйэҕэс эҕэрдэ буолуохтун, дьэ сарсыардаттан сүүрүк көтө сылдьар киһини көрөммүт олус диэн дуоһуйдубут, астынныбыт. Билсиэххэ ким диэн ааттааххын? Лилия диэн буолабын. Аха, Лилия бу хас чаастан сүүрэ сылдьаҕыный уонна хайа диэкиттэн хаҕалаатыгыный? Оттон мин үлэбэр барым иннинэ бу Андал таас кэлбитинэн ибээстээн сүүрэргэ сананным. Бу бэтэрэтэх чугас Теннисовскай уулуссанан дьиэм диэкиттэн онтон сүүрэн хаҕалаан бу Ледовый городокка кэллим. Онтон бэйэҥ күҥҥэ хас километр сүүрэҕиний? Оттон быһа холойтахха 10 километр сүүрэбин. Тыый, 10 километр диэн элбэҕэ бу ханаан көрдөххө дии бачча тымныыга. Онтон бэйэҥ быһыыгын-таһааҕын, тутта-хапта сылдьаргын көрдөххө олох спорка сыһыаннаах киһигин быһыылаах. Оннук. Бэйэҥ туох идэлээххиний? Оттон мин бу артистическай школа оҕолору кытта үлэлиибин, физкультура учуутала буолабын. Ону таһынан аэробика тренера буолабын. Аэробика диэ. Диэ, оччоҕуна түгэнинэн туһанан эйигин манна көрсүбүччэ, туппучча көрөөччүлэрбитигэр хамсаныы хассыардааҥы сэрээккэ көрдөрүөххүн сөп дуо? Хөп бөҕө бөҕө буоллаа. Дьоттон иһи бу наһаа мааны сахалы таҥастаабыкки толиһин хайдара хахалыы үҥкүү хамсаныыларын көрдөрөхпүн баҕарабын. Оннук табыллар ини. Табыллыа. Биһи хатылыахпыт эйигин. Чэйиҥ эрэ турдубут. Сахан күүтэ элбэх хамсаныылардаах ол курдук оттон бу атахпытыгар маннык өрө тахсабыт, түһэбит, илиибитинэн эмиэ уҥа, хаҥас диэки өрө уунабыт. Биир, икки, үс, төрт. Биир, икки, үс, төрт. Өссө биир, икки, үс, төрт. Биир, икки, үс, төрт. Икки илиибитин үөһэ ууннубут күн диэки. Онуттан атахпытынан бу иннигэр хардылыыбыт. Биир, икки, үс, төрт. Молодецтар, наһаа чудо табыллар. Икки, үс, төрт. Өссө биирдэ. Биир, икки, үс, төрт. Ону таһынан оттон дьиэрэҥкэй диэн хамсаныы баар. Ону көрдөрүөххэйиҥ, дьиэрэҥкэйи бары билэллэрэ буолуо. Илибитин тутабыт уонна эккирибит. Биир, икки, үс, төрт. Биир, икки, үс, төрт. Биир, икки, үс, төрт. Биир, икки, үс, төрт. Абытай, абытай Манна хамсаныылар оҥордоххоттон киһи этэ сиинэ сайдар буоллаҕа дии. Дьэ, олус үчүгэй хамсаныылары көрдөрбүккэр эйиэхэ улахан махтал буолуохтун, оннуттан түгэнинэн туһанан биһиги көрөөччүлэрбитигэр, Сахабыт сирэ олохтоохторугар бэйэҥ сарсыардааҥы эҕэрдэҕин истиэххэ. Үтүө садандан күндү телевизорын көрөөччүлэр, иһитини буһанда саас кэлбитинэн, ити истиҥ эҕэрдэ буоллуҥ. Онуттан мин курдук сарсыарда тахсан сүүрүҥ, хамсаныҥ, үлэҕитигэр сатыы хаамыҥ, оннук доруобуйатар олус туһалаах уонна дьоммор улахан эҕэрдэ ыытабын, бүлүүлэргэ эмиэ. Өбүгэ саҕаттан күн хайдах уйаламмытыттан, халлаан хайдах туруктааҕыттан биһиги дьоммут-сэргэбит бу ый хайдах буолуоҕун билгэлээн сылыктаан көрөр идэлээхтэр. Оннук оттон биһиги Сахабыт сирэ улуустарынан халлааммыт күммүт-дьылбыт туруга уратылаах буолуон сөп. Ол курдук ханна эрэ сылаас, ханна эрэ тымныы буолар. Онтон дьэ бу кулун тутар ыйга хайдах күн-дьыл буоларын салҕыы Тускул кэпсиир. Биһиги өбүгэлэрбит былыр-былыргаттан хайдах дьыл буоларын үргэл уонна ыйы кытта алтыһыыттан билэллэр этэ. Онон ый ыйынан, ый иһинэн үргэл аастаҕына үчүгэй дьыл буолар диэн. Онон быйыл бу кулун тутар түөрт күнүгэр үргэл уонна ыйы кытта алтыста. Онон быйыл сайын сүрдээх үчүгэй, үүнүүлээх, үрдээх өлгөм сайын күүтүллэр. Онон эҕэрдэ буоллун. Билигин кулун тутар 9 күнүттэн 14 күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Ол курдук, киин улуустарга бу субуота өрүлгэ түүҥҥү өттүгэр 27 22 күнүһүн 14 13, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ 25 18, күнүһүн 14 13 градус буолар. Аны Илин эҥэр улуустарга. Илин эҥэр улуустарга бу субуота өрүлгэ 32 26, күнүһүн 14 13 градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 30-25, күнүһүн 13-11 градус буолар. Соҕуруулар хаалуустарга, соҕуруулар аркаа улуустарга бу субуотар өлгө түүҥҥү өттүгэр 9-15, балайда ыһылыйбыт, күнүскү өттүгэр 5-10 градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 16-24 уонна күнүһүн 10-11 градус тымныы буолар. Онтон Бүлүү эҥэр улуустарга манна эмиэ сылаас, Түүҥҥү өттүгэр 17 сүүрбэ, күнүһүн 13 15, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 23 15, күнүһүн 13 14 градус буолар. Аны Өймөкөөн улууһугар. Өймөкөөҥҥө дьэ бу тымныы, манна балай даҕаны тымныыбыт полюһа. Суббота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 36 35, күнүһүн 21 23, онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ манна түүҥҥү өттүгэр 35 32, күнүһүн 22 21 градус тымныы буолар. Дьааҥы эр улуустарга манна эмиэ балай да тымныы, түүҥҥү өттүгэр 34 35, күнүһүн 21 22, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 31 32, күнүһүн 18 20 градус тымныы буолар. Аны Халаман Дигир улуустарыгар. Халаман Дигир улуустарыгар бу субуота өрүлгэ түүҥҥү өттүгэр 34 35, күнүһүн 20 21 градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 34 33, күнүһүн 17 19 градус буолар. Аны Архаа Арктика улуустарыгар. Архаа Арктика улуустарыгар түүҥҥү өттүгэр 30-32, күнүһүн 27 28, онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 30 29, күнүһүн 22 26, уонна бу Арктика эҥэр улуустарга өрөбүл, бэнидиэнньик уонна вторник күн улахан буурҕа түһэр, манна сөкүүндэҕэ 30 25 метрэлээх буурҕа буолар. Аны күҥҥэ куһаҕан күннэр. Ол курдук холобура бу кулун тутар 9 күнтэн 14 күннэргэ дылы барытыгар этэҥҥэ курдук икки бааллаах инньэ гынан бу тохсустан кулун тутар 9 күнүттэн 14 күнүгэр барыта икки бааллаах, онон үчүгэй барарга кэлэргэ айанныырга уонна салгыҥҥа сылдьарга саамай үчүгэй күннэр тураллар. Сайдам санаалаах сахам дьоно, саханы саха оҥорон сандаарыппыт, киһини киһи оҥорон килэппит, дьиэни диэлитээччи, күрүөнү уһатааччы, алтан сэргэни анньааччы, аал уоту уматааччы, күн дьөһөгө айыы тойон бэттэх көрөн мичик гын, туску! Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри туску! Онтон биһиги Сахабыт сирэ күндү көрөөччүлэрбит олус киэҥ, баай уонна ураты кистэлэҥнэрдээх. Ытык таас хайалардаах Дьааҥы улууһугар сорох дьон толлор, сорох дьон өр сыл иитиэхтээн, баҕаран туран тиийэр Киһилээх хайата диэн ытык сир баар. Ол туһунан биһиги биир идэлээхпит Даайа Барашкова матырыйаал бэлэмнээтэ, салгыы көрөбүт. Дьааҥы улууһун Элгэс нэһилиэгэр Яна уонна Адычча өрүстэр икки ардыларынааҕы үрдэлигэр Саха сирин биир кэрэ көстүүтэ Киһилээх хайалара турар. Хайа чыпчаала муора таһымыттан балтараа тыһыынча миэтир үрдүккэ тиийэр, устата 80 килэмиэтир. Геологтар суоттарынан бу хайалар 60 мөлүйүөҥҥэ тиийэ саастаахтар. Киһилээх хайалара дэҥҥэ көстөр айылҕа кэрэ көстүүтэ буолар. Цивилизация тыыппатах уу туҥуй айылҕата, кэрэ ураты көстүүтэ уруккаттан киһиэхэ күүс-уох биэрэринэн, киһини эмтиир дьайыылааҕынан биллэр буолан туристар болҕомтолорун тардар. Киһи мээнэ тиийбэт ыраах тайаан сытар дойду тыынар салгыныын даҕаны ураты буолар эбит. Улуус киинэ Баатаҕайтан биир чаас кэриҥэ өрүс устун айаннаан Элгэс нэһилиэгэр тиийиллэр. Манна олохтоох эмчит, алгысчыт Татьяна Петровна Рожина хайаҕа аттанар дьону алҕаан, сүбэ-ама буолан үрдүк сиргэ атаарар. Элгэс олохтоох уолаттара халлаан сылыйдар эрэ хайаҕа анаан-минээн кэлбит дьону эриллэр-буруллар түһүүлээх-тахсыылаах суол устун сыархалаах бураанынан таһаараллар. Бу чэпчэкитэ суох үлэни эдэр уолаттар айылҕалара көҥүллүүр буолан сыыдамнык толороллор эбит. Маннык сырыыга бураан улаханнык оҕустарар. Арай уолаттар харса суох дьон буолан көлөнү чөлүгэр түһэрэн сырыыттан аккаастамматтар. Маатотто тойон ырталла үллү холгун үллү түбэниэр буран ол. Калбит холгун үллү түбэниэр. Блин уже қаллаан улуйан иререн холун кытаатар буолан үчүгэй. Чикте. Онто блин блин өссө үрдәхти қаллаан ыйан турар блин бу йоттотуттан жагайы қаллаан ирердәне эмиске хаарынын баскындан олох бура матыр түһөллө булу. Таас бүтүн тахсан каляктах буран бүтэр жан ходовая васана бу би баран галаамите ходовой бүтүн бар түртүрүөн бүтөбүт күүлэ тахсыылааҕа барыта бар экстремальный васан эппиэтинэс тауна кей хаама кейтер кей ултанар кейн ол буханар. Киһи курдук бодолоох хайа үрдүгэр турар очуостар бары улахан сүдү иччилээхтэр. Хайа сахалара былыр-былыргаттан ытык хайаттан улаханнык саллаллара, ону таһынан сүгүрүйэллэрэ эбитэ үһү. Аата да ааттаммат ытык сиринэн ааҕаллара, хайаҕа тахсыбат этилэр. Кэлин 2002 сыллаахха айдарыылаах алгысчыт дьон сиэр-туом быһыытын оҥорон, көрдөһөн, ытык хайа дьону бэйэтигэр ыалдьыттатар кыахтаммыта. Хайаҕа сылдьыбыт дьон кини ураты истиҥ, сылаас эйгэтин бэлиэтиир. Хас биирдии очуос туспа иччилээх. Холобура олоҥхо тааһыттан айар тыл абылаҥын, кыаҕын, билии тааһыттан өй-мэй сытыы үлэтин, билиини киһи көрдөһүөн сөп. Үс кут, оҕо, таптал, баай-дуол, доруобуйа тааһа диэн барыта тус-туһунан арахсар эбит. Бу очуостар тыыннаахтар. Кинилэргэ үтүө санаа үктэллээх, ыла эрэ буолбакка үллэстэ, аһаҕас санаалаах, сиэрдээхтик кэллэххинэ, кини эйиигин сылаас илгэнэн кууһан инники олоххор үчүгэй эрэ уларыйыылары бэлэхтиир кыахтаах диэн айылҕалаах дьон бэлиэтииллэр. Дая Барашкова, Александр Слепцов, Евгений Степанов, Саҥа күн, Элгэс. Хоп, хоп, хоп! Вперед, вперед, вперед! Типа, вперед, хитро, вперед! Хоп! Хоп, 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 хоп! Хоп, хоп, хоп! Налево! Хоп, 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 хоп! Вперед, вперед, вперед! Хоп! Хоп, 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 хоп! Дьэ күндү доҕоттор, күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиги Каюр диэн ааттаах идэ туһунан кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ бу биэриибитигэр кыттыһар Николай Попов. Үтүө сарсыарданан Николай, ото бу ыты сүүрдүү, ыты көлүйүү диэн спорт эмиэ биир көрүҥэ буоллаҕа дии. Маныаха бу дьарыккар хаһааҥҥыттан ылсыбыккыный уонна тоҕо ыттары кытта бу маннык дьарыктанан хаҕалаатыҥ? Бу ыттарынан дьарыктаммытым 12 сыллаахха бастаан кып-кыра ыты булан бутым. Антугайым туох маны улааппыта биир сыл биир сааһа буолбутугар чуҥкуйар хоҕотоҕун олбуорга диэммин өссө ыт наада дии санаабытым. Онно миэхэ тоҕус айдаах маламут, аляскинский маламут диэн түбэспитэ. Ол ону ылбытым, онтон ону породатын үөрэтэн барбытым, ездовой порода эбит. Онно оннук дьарыктанар дьону кытта алтыһан барбытым манна куоракка. Ол алтыһаллаахха бастакы бу маннык туох оҥорбуппут маһынан наарта оҥорбуппут. Уонна үс ыты туруоран баран табаарыспын кытта олбуортан таһаараммын сүүрдүүппүт. Мин ыҥырбыппар миэхэ эккирэтэн кэлбиттэрэ уонна иһитэн бара турбуттара. Онтон табаарыһым эргитэн аҕалбыта. Онтон ылаты маны күүрдүөххэ сөп эбит диэн толкуйдааммын ойуурга, сопкаҕа, сыырга анна-манна барытыгар сүүрдэр буолбутум. Олус өйдөөхтөр быһылаах дии, сүүрээри ыксыыллар быһылаах, эйигин ыксаталлар быһылаах. Онон бу ыттарын туһунан кэпсиэн да, бу хаамай улахан ыты көрөбүт дии, кини? Ити маламут, аляскинский маламут диэн. Ити буоллаҕына, ол маамата аан бастакы олорор ол. Кини бу ыттар барыларын маамалара буолар. Дьиэ кэргэттэрин Хирдиир киһилэрэ буолар. Хаама хирдиир, хаама өйдөөхтөрө. Кини выставкаҕа өссө юный чемпион этот гранд чемпион индиан выставкаҕа бартын туохтары титул бөҕөтүн ылбыта. Наһаа үчүгэй диэ. Дьэ маны курдук элбэх ыты көрөргө, истэргэ иһин биир олох киһи тылыттан тахсыбаттарын курдук гына элбэх албастары туттарар буолар. Ата албастар диэн маннык имэрийэн, томоруйан, онно туох эрэ минньигэһи биэрэн, оннук албастаан сылдьа ханаадыттары. Ордук ханнык породалаах ыт сүүрэр эбитий түргэнник? Отон билигин ездовой диэн породаларынан биллэринэн маламуттар, хаскилар, онно якутская лайка диэн ити билигин саҥа порода диэххэ сөп, только биллибитэ биллибитэ недавно, только уруккута Колымская лайка диэн этэ. Халыматтан аҕалбыттара уонна билигин Россияҕа регистрациятын ааспыта бу аҕыйах сыллааҕыта. Бу оҕолоргун киһи көрө-көрө олох эппиккэ диэри опыттаах дьоннор диэн этиэххэ наада. Ыты хайдах олох хөпкө тутары, хайдах курдук хөпкө баайары үчүгэйдик сатыыллар эбит. Олох кыра эрдэхтэриттэн ыттары кытта алтыһар. Төрүөхтэриттэн кинилэр ыттар уже бааллар этэ. Ол иһин ыттары кытта алтыһан миэхэ көмө дьонноро буола сылдьаллар билигин. Аһатарга, маннык тыҥырахтарын кырыйарга, дрессировкалыырга барытыгар көмөлөһөллөр. Ол иһин даҕаны тутталлара-хапталлара, ыттар даҕаны көрөллөрө-истэллэрэ атын баҕайы дии. Хайдар эбили бээлэрин бииргэ төрөөбүттэригэр курдук, биир дьиэ кэргэн курдук алтыһаллар дии. Биһиги мин холобура ити ыттарым миэхэ оҕолор курдук эмиэ, кинилэр эмиэ Мин бэйэм оҕолорум кинилэри бэйэлэрин дьиэ кэргэнинэн чилиэннэрэ курдук ааҕаллар. Атын Николай, билигин хайа диэки бардыгытый? Билигин ол диэки өрүс туона быыһынан сүүрдэн кэлиэхпит. Хап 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 хап. Көрсүөххэ диэри! Этэҥҥэ айаннаҥ! Саас буолбутугар күн чаҕылыччы тыкпытыгар салгын охсуута аска улахан буолааччы. Ол иһин даҕаны биһиги дьоммут-сэргэбит төрөппүттэрбит кыра эрдэхпититтэн маннык үөрэппиттэрэ. Ол курдук бу булуус иһин хаһан баран онно хаарынан, мууһунан Ол үчүгэйдик сааһылаан баран онно бэйэбит аспытын үөрбүтүн онно көһөрөр идэлээхпитчи. Дии, оннук онтон бу билиҥҥи кэм дьоно сэргэтэ астарын хайдах хаһааналлар эбитий? Салгыы көрүөҕүҥ. Хорохой ийэ баһылыга Сунтаар нэһилиэгин ытык ийэтэ Кисиэнньэ. Бу сааскы ылааҥы күҥҥэ эт аһы салгын сиэбэтин диэн аһын хайдах харайарын көрүөххэ. Ыал ийэтэ саас сылыйыан, эт буортуйуон иннинэ хочуоҥкаттан хаһаас аһын киллэттэрэн улахан лаар морозильникка сааһылыыр. Ото эттээн баран лаар дыыбыт да. Манна буолан киирэр холобур. Икки үс сүөһү киирэр ба эттэннэҕинэ. Уонна туох албастары туһанар эбиккит ол туһунан кэпсэтиһэ. Испитин ыһыахха Уурар испин халаппааннаан баран били ууга уган ылабын, мууһурар, очон өр, өр баа турар сибиэһэй. Оҕолор ото куурусса интуурунутаар боруобалаарылар инкубаторыттар хаҥа боруобалахтахтар. Оҕолорум дьэ бар үлэһиттэр, үлэ аһыстыгастар бар. Туохтан даҕаны иҥнэн турбаттар холобур. Ото билигин сүөһүлээх астаах буоллаххынан Үчүгэйдик тиинэн олоро олоруохха наада диэн. Билигин аһы харайарга морозильник күннээн турар кэмэ. Ону кытта булуус, уҥкучах улахан оруолу ылаллар. Ксения Степановна сэттэ оҕо кэрэ ийэтэ, оҕолорун, сиэннэрин үлэҕэ умсугутан улаатыннаран барыга бары бииргэ сылдьаллар. Николаевтар дьиэ кэргэттэрэ хоччоппалаабыттара 30 сыл буолла. Ол да иһин Сунтаар сүрүн тэрээһиннэрэ кинилэр иҥэмтиэлээх астарынан ситэриллэн бэриллэллэр. Оо, хоччоппалаабытым бааса үүрбэтэн да отучча сыл буолла буолла. Ылаайы атаак буоллаана бырааһынньыктарга майга эҥин атыылыы Уонна ыҥыраннар били хакастыыллар аһылыкка. Бэрэски эҥин, блины эҥин. Аны били хакааһынан оҥорон били атыылыыбыт эмиэ. Киниттэр эмиэ көмөлөһөллөр. Уолаттар буолла шашлыкка эҥин бардыар кытталлар. Маннык үлэһиэхэ тугу биэрэрий? Ото эбии дохуоттанабыппа. Аны түмүллэргит буолуо дии. Оччоппалаабыккыт төһөр буолар? Уу, отучча сыл буолла. Отучча сыл буолла. Хүрүннээн ханнык астар баалларый холобура динне? Туох, это ис миинэ, эт миинэ эҥин барда. Оны мучнойдар. Ото би күөһүлээх астаах буолан арыы, күөгэ үүт, онон эбинэн олоробут. Кисиэнньэ күннэтэ кыргыттарын, кийииттэрин кытта сандалы тула олорон ас арааһын астаан, Сунтаар дьонун күндүлүүллэр. Аска ураты суолталаах дьон сүбэтэ, эт, балык аһын салгыҥҥа былдьаппакка, бу күннэргэ харайыҥ диэн сүбэлииллэр. Чох қара қарақтарын қабалаға ыллылар Чүмэчи сырдык уотугар ыра санааҕа кустулар Таптаһатын уҥаталлар қап-қара харахтаргын Сүттүм өймөй тайбатыны булуннум сиик таммаҕыны О қара қарақтарым сипсийэллэр түүннэри Күнү түнү солбуйаннар тырым сулус тутыганнар Таптаһатын уҥаталлар қап-қара харахтаргын Сүттүм өймөй тайбатыны булуннум сиик таммаҕыны Харахтарын темир тилэ таптал дирин чөмпэтигэр Семиктик саһырдылар куяр кеҥкилитигэр Таптаһатын уҥаталлар қап-қара харахтаргын Сүттүм өймөй тайбатыны булуннум сиик таммаҕыны Таптаһатын уҥаталлар қап-қара харахтаргын Сүттүм өймөй тайбатыны булуннум сиик таммаҕыны Булуннум сиик Сах сахаттан сахалар барахсаттар уустары өрө тутан кэллибит. Онтон сахабыт сиригэр күн бүгүн араас талааннаах, илиилэригэр дьоҕурдаах дьоммут үгүстэр. Олортон биирдэстэрэ муус оҥоһук маастара Егор Егорович Степанов буолар. Бу сарсыарда кинини кытта сэһэргэһиэххэ. Үтүө сарсыардан Егор Егорович, чахчы даҕаны биһиги республикабытыгар араас маастардар бааллар. Уус-уран оҥоһук маастардара буоллун, туосчуттар, муосчуттар. Онтон бу муус оҥоһук маастарыттан олус элбэх ирдэбиллээх дии. Маныаха бу биир оҥоһугу эһиги туохтан саҕалыыкытый, үлэтэ хайдах саҕаланарый уонна эһигиттэн бу муус оҥоһук маастарыттан ханнык хаачыстыба ирдэнэрий? Муунан дьарыгырбытым 1995 сылтан художественнай училище үөрэнэ сылдьаммын саҕалаабытым. Онтон ылата бу күн бүгүнүгэр үлэлии сылдьабын. Муунан оҥороргуттан туохтан саҕаланарый диэн боппуруос баар буолуон сөп. Ол бастатан туран оттон ханнык баҕар үлэ аан бастаан эскизтэн кумаахы уруһуйтан саҕаланар. Кумаахы уруһуйдаан размера төһө буоларын барытын масштабтаан, хуоттаан баран дьэ материалга көһүү булар. Мууска үлэлииргэттэн үрдээх тулуурдаах, дьаныардаах дьоннор үлэлииллэр дии саныыбын. Мин тус бэйэм, бэйэм даҕаны тымныыга Саҥа дьыл инниттэн саҕалаан почти таһырдьа кыстыыбыт диэххэ сөп. Таһырдьа сарсыардаттан киэһээҥҥэ дылы тымныыга үлэлээн, хамсаан, кыһан, оҥорон, эрбээн үлэбит дьиҥинэн сүрдээх уустук үлэ. Үчүгэй тулуурдаах, дьаныардаах эрэ дьоннор үлэлииллэр. Эппитим курдук, онон Үрдээх хапырыыс материал муус алдьаннаҕына алдьанар түгэлтэтэ элбэх, үлтүрүйэн да хаалааччы оҥоро сырыттаххына үрдээх бастакыттан эппиэтинэстээхтик үлэлиэххэ наада. Бу билигин тугу оҥоро сылдьаҕыный, тугу кыһа сылдьаҕын? Билигин буттан улахан балларын оҥорон бараммын бу нарылыы сылдьабын. Манна бу улахан ыстамескалар кэннилэриттэн грубай баһуок хаалар, ону бу тэҥнээн ыраастаан нарылаан форматын барытын көннөрөбүн. Өссө тугу оҥоһуллара хаалланый бу оҥоһукка? Бу кэнниттэн ото бу уруһуйдаммытын курдук манна орнамент бөҕө оҥоһуллуохтаах, ойуу бичик бөҕөтө, балыкпы хатырыгаҥын оҥоһуллуохтаах. Ити эмиэ син добуочча бириэмэни ылар. Ылын аайытын аан дойду таһымнаах ахсынньы тымныылара буолан турар кэмигэр аан дойду таһымнаах күрэх буолар. Ылын аайытын буолар Бриллианты Якутии диэн. Бу фестивальга тас дойдуттан уонна бу Россия атын куораттарыттан барыта күүстээх маастардар кэлэннэр күөн көрсөр түһүлгэлэр диэххэ наада. Күүстээхтик тэриллэр сылын аайы тэрээһин тупсан иһэр, сылын аайы маастардар үлэлэрэ тупсан иһэр. Онно эмиэ бу жюри састаабыгар үлэлиибин куруук. Инньэ гынан бу иккис бу баар түөлбэ эппиккэ мин иккис диэн буолар. Манна куруук кэлэбин барабын, куруук манна барытын оҥоһулларын барытын көрө истэ сылдьабын. Оттон оҕолор эмиэ бу үлэҕэ олус диэн ылсан туран дьарыктаналлар эбит. Хаар оҥоһуктар оҕолорго эмиэ буолар ылын аайы быйыл алтыһым буолла. Оҕолорго эмиэ олорон хаалбатыннар диэммит оттон бу кэрэҕэ угуйаммыт бу биһинники маастардарбыт буолуохтара диэммит эрэнэн тураммыт бу оҕолорго эмиэ күрэх ыытабыт сылын аайытын эмиэ управление культуры уонна бу ДШИ Ким Леонид Александрович аатынан художественная школа тэрээһиннэринэн буолаллар бу. Чахчы даҕаны бу Егор Егорович эппитин курдук биһиги муус оҥоһук, хаар оҥоһук маастардара кыһыны кыһын диэбэккэ тыбыс тымныыга күөх халлаан анныгар олорон дьаныардаахтык уонна тулуурдаахтык үлэлиир дьон буолаллар. Онто биһиги Егор Егоровичтыын бу сарсыарда бу муус хайдах оҥоһуллан тахсарын, бу оҥоһук өссө хайдах үлэлэргэ кэлэн турарын сиһилии көрүөхпүт. Оттон билигин күндү биһиги көрөөччүлэрбит кыһынын сөтүөлүүр дьоҥҥо кинилэр хайдах курдук маннык курдук тымныыга сөтүөлүүллэрин тустарынан сиһилии көрүөхпүт. Ол туһунан биһиги биир идэлээхпит Николай Федоров сырдатар. Дэр күндү доҕоттор, биһиги республикабыт килбиэр кинигэр бу сөтүөлүүр пляжка көрөргө курдук бу маннык дьон сөтүөлээри, кыһынын сөтүөлээри мустар уонна бу маннык сөтүөлүүр ойбон оҥоһуллубут. Билигин бу кэмҥэ бу сарсыарда быһа холоон эттэххэ 30 градус тымныы, ону бу дьон сайынын, кыһынын тымныытын аахса барбакка сөтүөлүүллэр. Дьоттон бу билигин көрөргө курдук ол номну умустулар, бу умсубут дьон бу маннык оттон хас да мүнүүтэ устата сылдьаллар, кинилэр тэллэринэн бу бар дьиҥ закаливание. Хадьара уу хайдаҕый? Наһаа үчүгэй сылаас бөҕөтө. Наһаа үчүгэй кэлэн сөтүлээ. Атын бэйэҥ сөтүлээбитиҥ ыраатта? Отто закаливанияннан уже это сыл занимайся канахын бу федерацияға Миларе. Тус бэйэҥ сайын өтөлөргүт ордороҕун да кыһын да? Кыһын бөҕөтө бар. Сайын хайдах эрэ киһи элбэҕэй. Кыһын буоллаанна бу бэйэбит эрэ дьаахтыыбыт. Дьэ, күндү доҕоттор, ити көрөргө курдук Николай Николаевич дьэ ойбонтон сөтүөлээн тахсан баран, бу хаарга кини сытан умсан ылар. Кини иннэ гынан бу сөтүөлээн тахсан баран, бу өссө бүк органын закаливайдатан биэрэр. Сэмдьэр Николай Николаевич миэхэ баһас кыртык биир-икки ыйтыга хоруйдаа эрэ. Уопсайынан бу маннык кыһыҥҥы сөтүө туһатын туһунан. Иммунитеты улаханнык күүһүрдэр. Иммунитет уонна олаана бурый жир диэн үөскүүр. Ол кэм балана эниин тоҥоргуттан харыстыыр. Ол иһин балана ис эйгэҕиттэн итии таххар. Уна көмүскүүр. Ол хаамай, эмтиирэ. Бу өссө халлаан сылыйан ууга сылдьар бириэмэлэрэ элбээтэ. Кыһынын 5 градус тымныыга ойбоҥҥо начаас киирэн тахсар буоллахтарына, билигин хас да мүнүүтэ ууттан тахсыбакка олоруохтарын сөп. Биллэн турар бэлэмэ суох ыллыҥ да сөтүлүүр кутталлаах, бастаан илиини, атаҕы имитэн эччийэн сылыталлар. Дьокуускай куорат олохтооҕо Михаил Казаков сөтүөлээбитэ балай да ыраатта. Сарсыарда умсан эрэ ыллаҕына оччоҕо дьэкини күнэ табыллар. Атын Михаил бу маннык сөтүөлээбитиҥ төһө ырааттай? Уопсайа олох ырааттаҕа дии. Биһэнтэн тахсара буолла. Бу сөтүөлүүр буоламмын биирдэ даҕаны тымныйыы иин диэни билбэппин, үөбэл биирдэ да больничный диэни билбэтэх киһибин. Билин хаамал тон үһүм. Онон билин даҕаны туомна улаханнык ыалдьыбатын курдук. Онон бу тымныы туһалыыр дии саныыбын. Саха мардьы кыһыҥҥы сөтүө бэдэрээссийэтэ тэриллибитэ икки сыл буолла. Оттон күн бүгүн бу бөлөххө бүөһүнчэкэ киэргэ киһи баар. Саҥа саҕалыыр киһи тута кыһын буолбакка, сайын сөтүөлээн саҕалыыра ордук. Халлаан сөрүүтүйэриттэн чаҕыйбакка, кыра-кыралаан кыһыҥҥы сөтүөҕэ тымныы ууга сылдьан ис органын бэлэмнэниэхтээх. Бу сөтүөлүүр дьон этэринэн эт-хаан эрэ сайдыытыгар буолбакка, кыһыҥҥы сөтүө киһи уйулҕата тупсарыгар туһалаах. Вода холодная, ощущения отличные. Давно купаетесь? С 19 года. А в чем польза? Польза? Польза идет и психологическая, и по здоровью, повышение иммунитета. То есть это как антистресс. Мы через стресс создаем себе ну, такой своеобразный антистресс, поэтому это очень полезно ну, во, во, во всем плане. Бу сөтүөҕэ Болгарияттан кэлэ сылдьар ыалдьыт кыттыста, кини бу көрүҥүнэн дьарыктаммыта ырааппыт. Саха сиригэр маҥнайгытын кэлэн кыһынын сөтүлүүр дьон ахсаана элбэҕин сөхтүм диэн санаатын үллэһиннэ. Здесь все люди саха, очень теплые, очень хорошие. Это просто, это почти по всего России и по Якутии останется у меня до, до конца моего жизни. Саха моржалара бу курдук хас сарсыарда ахсын тымныы ууга умсан доруобуйаларын чэбдигирдэн ханнык да ыырга бэриммэттэр. Бу эйгэҕэ үктэниэхтэрин баҕарааччылар идэлээх дьону кытта сүбэлэһэргитин умнумаҥ. Кэлиҥҥи кэмҥэ үгүс дьон хаалыктаах хаамыынан сөбүлээн дьарыктанар буоллулар. Онтон бу кырдьык даҕаны сибиэһэй салгыҥҥа уонна чаҕылхай күн анныгар күүлэйдиир, хаамар олус диэн туһалаах бөҕө буоллаҕа дии биһиги устар бөлөхпүт хаалыктаах хаамыынан дьарыктанар дьону кытта көрүстүлэр. Төрүт аспын ыныры таһыыбын бэйэм. Күн аайы иһиибин Анна Троева сахалыы үрүҥ аһы күн аайы сиэрин ааһан өссө хаалыктаах хаамыннан утумнаахтык дьарыктанар. WhatsApp нөҥүө сибээстэһэ охсоот таһырдьа ыстанар. Киһи хамсамматаҕына туга барыта ыалдьыан сөп диэн үгүстүк хамсанар биир сиргэ олорбот. Хаамар чааспыт уже буолбут. Дьэ, оҥостон барар буоллаабыт. Бу библиотека аттыгар бары мустаат, сэрээккэлээн эти-хааны уһугуннаран, дьарыктарын саҕалыыллар. Хаалыктаах хаамыы көннөрү хаамыыттан уратыта диэн тобукка уонна тоноҕоско бэриллэр ноҕуруусканы кыччатар, киһи сүрэҕин уонна тыҥатын дьарыктыыр. Скандинавскай хаамыынан өр дьарыктаммыт киһи көнө быһыылаах-таһаалаах, тулуурдаах уонна тирэхтээх буолар. Илиитэ-таҕа ыалдьар дьоҥҥо бу саамай сөптөөх эмтиир дьарык. Хас биирдии бэйэтин көрүнэр, чөл олоххо тардыһар киһи бу курдук палкалаах хаамыан сөп. Тулуна нэһилигин олохтоохторо бу курдук спорт норма жизни диэннэр тутуһаннар мэлдьи хаамаллар. Хас да кыраадыс тымныы буолун, туман буоллун, онон миһаныхпар бу курдук чөл олоҕу тутуһар биһиги видеолаахпытына киэн туттабытынна кинилэр ситиһиилэрэ манан эрэ бүппэт. Доруобуйа туһугар туруулаһар дьон Россия Федерациятын спортка министерствота тэрийэр «Спорт норма жизни» бырайыакка иккис Лөгөй нэһилиэгин ыччата Антон Троев сүбэлээн Саха сириттэн биир бастакынан кыттан ситиһии үрдүк чыпчаалын билбиттэрэ. Үгүс тэрээһиннэри кыайыыны-хотууну суруллубут суоруллубат дииллэринии уопсастыбаннай корреспондент улуус хаһыатыгар суруйан үйэтитэр. Онтон хаамарыттан дуоһуйууну уонна астыныыны ылар, олус сөбүлүүр буолан Галина Дегтярева хоһоон суруйбут. Төрөөбүт дойдум миэнэ үчүгэйиэн, тулабын аар айылҕам кэрэтэ, дууһабын сылаанньыта угуттуур, олох суолугар сирдиир, суол араас эндирдээх, суол түһүү, тахсыы, эриллэр, буруллар, үрдүк дабааны дабайа тахсыы барыта хаамыы олох суола. Тулуна нэһилиэгин олохтоохторо «Человек идущий» диэн хамаанданан күрэхтэһиигэ ситиһиилээхтик кыттыбыттар. Мобильнай сибээс нөҥүө уһун кэмҥэ хардыыны ааҕар. Аан дойду хоруона хамсыгын кэмигэр хаайтаран олордохторуна, иммунитеты көтөҕөн, доруобуйаны тупсаран хаамарга үгүс дьон үөрэнэн, билигин хайа да тымныыттан куттаммакка хаамаллар. Манна элбэх киһи кыттар уонна нэһилиэнньэ араас таҥата кыттар эбит диэммит сөбүлээммит. Манна уже бу 221 сыл аттыны буон биһиттэн бу бастакы проектар кыттыбыппыт. Мин 65 беспе сылдьабын. Тус бэйэбэттэн күн аайы инник кыралаан хаалабын. Уонча тыһыынча курдугу. Онуттан доруобуйабын туһалаах дии саныыбын. Уонна бу түгэнинэн туһанаммын этиэм этэ. Кытаатан бу Всероссийскай хаамыы проекка кыттын. Доруобуйанан туһалаах буола. Хамаандаҕа түөрдүн алта киһи кыттыбытын астына кэпсииллэр. Сарсыарда алта чаастан киэһэ уон чааска диэри балачча ырааҕы хаампыттара. Бүтүн Россия үрдүнэн 275 хамаандаттан 34 миэстэҕэ тиксибиттэрэ саҥа саҕалааччыларга уонна кыра нэһилиэккэ үрдүк көрдөрүү буолар. Чөл олоҕу тутуһуоҕуҥ, спордунан дьарыктаныаҕын диэн саха дьонун барыларын ыҥыраллар. Чэгиэн буолуҥ! Дьэ, кыһыҥҥы кэмҥэ бэйэбит турукпутун чэбдигирдэрбитигэр олус диэн үчүгэй дьарыктар бааллар. Олох эппиккэ диэри ким доруобуйата күүстээх баран сүтүүлүөн да сөп эбит. Уоннаттан ким бэйэтин чэгиэн чэбдик курдук сананыан баҕалаах, хаалыктаах хаамыан сөп. Оннук. Онтон биһиги бу икки сюжеты көрдүбүт дии. Ол бириэмэҕэ Егор Егорович дьэ тугу оҥорбутун көрүөҕүҥ. Оттон бу билигин хаамай эппиэттээх туохпар үлэлии сылдьабын диэххэ сөп. Бу ойуубун бичикпин оҥорон эрэбин. Бу ыһырай харах көннөрүүтэ бу таҥаһын ойууларын түһэрэ сылдьабын уже. Онтуйбар оҥоро сылдьабын. Биһиги бу сарсыарда Егор Егорович Степановы кытта муус оҥоһук хайдах оҥоһулларын сиһилии көрө турабыт. Дьэ манна үлэ күөстүү оргуйар күндү көрөөччүлэр муус оҥоһук үлэтэ диэн кырдьык олус диэн тулууру, дьаныары эрэйэрди. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит. Онтон бу суббота сарсыарда бука бары сандалы остолгут тула мустан биһиги биэриибитин көрө-көрө чэйдии олорор буолуохтааххыт. Онтон бука бары диирбит арыы сыыһа дии саныыбын, тоҕо диэтэххэ суббота сарсыарда оскуола үөрэнээччилэрэ эмиэ үөрэхтэригэр ойбут буолуохтаахтар. Ол эрээри үөрэнэн бүтэн бараннар кинилэр бу таһырдьа сырылаары, салааскалаары, хаҥкылаары тиэтэйэр буолуохтаахтар дии. Дьиэ, эбиитин Дьокуускай куоракка уонна Сахабыт сирин араас улуустарыгар хаҥкалыыр сирдэр арыллыбыттар диэн иһитиннэрбиттэрэ. Дьэ бу кэлэр материалга болҕойуохха. Биһиги Майабыт сыллата сайдар, үүнэр, киэркэйэр, тупсар. Ону дьоммут-сэргэбит этиитин ылынан Алексей Иннокентьевич бэрт кылгас кэмҥэ биир даҕаны хоккуойу бюджеттан бараабакка туран, дьон, норуот күүһүнэн бу паарканы тутан бүгүн олоххо киллэрбитигэр махтанан ытыспытын тыаһын бэртиэхэйин доҕоттоор. Кулун тутар маҥнайгы күнүгэр сандал сааһы көрсө Таала күөлэ хаар паарката арыллыбыта. Пааркаҕа биллэр ойуулуктарынан хаар оҥоһуктар өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэҕэ ыытыллыбыта. Манна 17 хамаанда кыттыыны ылан паарканы хаартан оҥоһуктар киэргэтэллэр. Быйыл дойдуга дьиэ кэргэн өрөспүүбүлүкэҕэ оҕо Майа сэлиэнньэтигэр биллэриллибит дьол олох сылларын иитинэн хаар паарката оҕо аймах оонньуур, сынньанар кэрэ сирдэринэн буолла. Барыгытын сааскы бырааһынньыгынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Уонна бу Ивановтар дьиэ кэргэн ааттарыттан семья сылынан, уонна чөл олох сылынан эҕэрдэ. Паркаҕа сыыр, хаҥкылыыр сир баар буолла уонна хаар оҥоһуктар киэргэтэллэр. Норуот паарката доҕотторго дьон-сэргэ барыта бэйэлэрэ кэлэн үлэлээн, бэйэлэрин нууччалыы эттэххэ лепталарын киллэрэн оҥоһуллуу паарка буолар. Хаарынан барыта оҥоһулунна, туох даҕаны материал хантан даҕаны атылаһыллыбата. Онон бу айылҕа биэрбитинэн туһанаммыт биһиги ыччаттарбыт, оҕолорбут телефонтан, компьютертан арахсан бу үчүгэй сааскы ылааҥы күннэргэ сибиэһэ салгыҥҥа элбэхтэ аһырдыннар, оонньоотуннар, көрүлээтиннэр, урукку биһи улаатарбыт саҕанааҕы курдук сырылаатыннар диэммит условияны тэрийэ сатаатыбыт. Халлаан хараҥардаҕына паарка сырдык уоттарынан сандаарар. Олохтоох дьаһалта көҕүлээһининэн күүстээх үлэ ыытыллан мантан инньэ Таала күөлгэ сылы эргиччи дьиэ кэргэнинээн сынньанар, айылҕалыын алтыһар олохтоохторго биир ураты сиринэн бэлэх буолла. Гульнара Аммосова, Мэҥэ Хаҥалас, Майа. Бэлиэр аҕайах ыйынан биһиги чээлэй күөх сайыҥҥы кэммитигэр үктэниэхпит, онтон бу кэмтэн ыла оҕуруот аһыгар бэлэмнэнии үлэтэ бука бары ыалларга саҕаланар буолуохтаах. Онтон Бүлүү улууһун олохтоохторо самаан сайыны көрсөргө уонна оҕуруот аһын олордорго төһө бэлэмнээхтэрий? Көрүөххэ. Үлэ үөһүгэр сылдьар, иистэнньэҥ, ардыгар минньигэс туорт астаан дьонун күндүлүүр Чинэкэ олохтооҕо Лилия Афанасьева билигин бып-бытархай сиэмэни тылыннаран кыра оҕо курдук биэбэйдээн, сибэкки эгэлгэтин үүннэрии түбүгэр сылдьар. Самаан сайын үтүө күннэригэр кини тиэргэнин иһэ тобус-толору кэрэ көстүүлээх сибэккиннэн киэркэйэр. Бастаан олороругар, конечно, булгуччу көрөҕүн буоллаҕа дии. Сразу хаҥа таххан иһэрэн хатан хаалыан сөп, эбэтэр наһаа ууга бараалыан сөп ону күнүс кэлбитин хатан турар буолуон сөп. Онон постоянно көрө сылдьаххын наада. Ол иһин онно-манна барбаппын, кэлбэппин олортум да. Онтон Кыратыгар. Сибэккини хаһааҥҥыттан олордон хаҕылыахтаахпыный? Ото мин олунньу бастакы чыһыл эти үһүс, төрдүс, бэһис чыһыллары хаалыыбын бу петуниялары. Уонна эустом олордооччубун урут онтон билигин кэлин олордубаппын наһаа туохтаах бадьыыстаах уонна бытаан батыгынньар. Сибэккини сөбүлээн олордор хаһаайка сарсыарда алта чаастан туран үүнээйилэрбин бүөбэйдиибин диир. Мантан иннэ Лилия оҕуруот астарын олордуутугар умса түһүө. Кини оҕурсууттан саҕалаан дьэдьэҥҥэ тиийэ үүннэрэр. Бу перестэрбин ыспытым ити таххан эрэллэр. Уонна билигин сотору помидордарбын ыһыам. Эбии перец ыһыам. Онтон маай хаҕатыгар хаппыста аһааччыбын. Первый, второй чыһылаҕа хаппыста, онтон кабачкины манна аһааччыбын. Теплицаҕа аһааччыбын бэйэтигэр. Онтон рассадаламмын таһарааччыбын. Буорбун балаана бэйэм перегнойбун туттабын. Хаста сыл сыппыт перегнойбун кумаакыта буккуйан туттабын. Биирдэмит покупной ылабын, ото хороҕо куһаан буоларын. Бу петуниялар кыстаатылар, бу түннүккэ кыстаабыттарын бу черенкуйдаабытым. Бу бачча буоллулар. Билигин манна эмиэ быһан ба черенкуйдуоххун. Бу кыстаабыттар оннуктар, онто хаҥа олоппутуҥ маны кыйа буоллаа кыйа улаатырар Бу вегетативныйдар диэннэрде. Ким тохта тайфун уонна тайдаллар иҥин бааллар ити. Бу тайдаллар сылдьаллар хороҕо. Тайфун диэн уонна изивейфтэр бааллар буолуохтаах. Бу кыстаабыт гвоздикалар олороллор эбит. Онтон бу олордубуккун атыылыыгын дуу? Ото атыылааччыбын рассада. Кэлин аҕыйаттан урут иһин атыылыыр этим онтон бу кэлин аҕыйах оҕурхайбын. Уум хаарыҥ иһин. Уубут ото бу туох уута бile саа итиннэ теплицаҕа сааскы туохха иһиттэргин хаһанаҕын уонна онтон туттабыт. Онтон сайын водопровод. Ити курдук түөрт сыл ыстаастаах оҕуруотчут сыллата ахсын эрдэттэн бэлэмнэнэн, дууһатын барытын ууран туран үүнээйилэрин үүннэрэр. Оҕуруот аһын элбэх көрүҥүн олордон уһун кыһыҥҥа хаһаанар. Сахабыт сиригэр сандал саас саҕаланан күммүт күлүмнүү оонньуур. Онтон Винокуровтар дьиэ кэргэҥҥэ сааскы маҥнайгы сибэккилэр силигилии сиппиттэр. Оннук, ол курдук араҕас, кыһыл курдук дьэрэкээн өҥнөөх сибэккилээх көбүөрү биһиги дьоруойдарбыт быйыл аан бастакытын олордубуттар эбит. Тымныы кыһыннаах Саха сиригэр халлаан сылыйан күммүт күлүмүрдүү оонньуур. Оттон Винокуровтар дьиэ кэргэттэригэр номнуо сааскы сибэкки силигилии үүнэр. Араҕас, кыһыл, маҕан, араас дьэрэкээн өҥүнэн дьэрэлийэр көбүөрү биһиги дьоруойдарбыт быйыл бастакытын үүннэрдилэр. Айс тюльпан иккитэ диэн группалаахпыт. Биһи Сочи куоракка оҕолорбутун кытта күүлэйдии сылдьаммыт, Сочи паркаҕа эдэркээн өҥнөөх сибэккилэр үүнэн туралларын көрөммүт, харах сүрэхпитигэр киирбитэ диэх баарым. Онон били арай маны дьиэбитигэр үүннэрдэхпинэ хайдах буолуо диэн такку киирбитэ. Үс нэдиэлэ курдук үөрэммиппит. Уонна били луковицаларын ыламмыт, сакаастааммыт иһиттэрин, анал иһиттэрин сакаастааммыт бу олордубуппут. Күннээх Сочи, Чернай муора угуйбут дьарыга бу курдук дьиэтээҕи услуобуйаҕа туох да мэһэйэ, хаппырыыһа суох үүнэн турара көрүөххэ эриэккэс. Таас эркиннээх дьиэҕэ светодиоднай уотунан хааччыйан үүнээйини гидропоника ньыматынан иитийэхтээн таһаараллар. Көрүҥ эрэ бу, номнуо мин бастакы сибэккибин кырачаан уйгунтан туттум. Сиппит сибэккилэри ыал ийэтэ Людмила Винокурова биир-биир дьүөрэлии тутан сибэкки дьөрбөтүн бэлэмнээн таһаарар. Көрүү-истии, харайыы кэмигэр саамай үчүгэйэ үлэ түмүгүн көрүү диир. Онон туох баар үтүө санаатын ууран туран тапталынан суулаабыт кэрэ сибэккитэ бастыҥ бэлэх буолуоҕа. Бүгүн луковицатын быһабыт эмник көнөтүк быһабыт. Кини ууну иһэрин сөбүлүүр. Уу истэҕинэн кини кытаатар. Мунна үчүгэй буолар. Розаны, например, косо быһар буоллахтарына, тюльпаны маннык үгүс көнөтүк быһаллар. Онтон били ууга тураралларыгар эмиэ тохтуллар. Күн аайы уутун улартар, били өр турарын курдук тымныы уу буолан наада. Сорохтор муус кутуохтарын Аан дойдуга тюльпан үс тыһыынчаттан тахса суорда баар. Маннык киһи бэйэтин илиитинэн үүннэрэн таһаарыытын аан бастакынан Османскай империяҕа уон биирис үйэҕэ саҕалаабыттара. Бу эйгэ сайдыыта тэтимирэн саха кэрэ аҥардара сыттыын-сымардыын сибиэһэй, тупсаҕай көстүүлээх сибэкки дьөрбөтүн бэлэх тутар кыахтанныбыт. Биһиги халлаан сылааһын сөбүлүүр буоллахпытына тюльпан сибэкки тымныы сиргэ сөбүлээн үүрэр. Холобура бу 3 градус тымныы хоско кинилэр хараллан тураллар. Оттон бу элбиэх да элбэх дьэрэкээн сибэккилэр биһиги кэрэ аҥардарбытын үөрдүөҕэ. Саҕаламмыт саҥа күн санааны бөҕөргөтөн саргыбытын салайыстын, үүммүт үтүө күн үөрүүнү эрэ үксэттин. Күндү көрөөччүлэрбит, манан биһиги саҥа күн биэриибитин бүгүҥҥү ураты таһаарыыбытын түмүктүүбүт. Күҥҥүт көдьүүстээх, ыраҕа тыллыктаах, туруккут чэгиэн буоллун. Кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри. Этэҥҥэ буолуҥ. Сырыыларгыт сыалаах, хонуктаргыт арыылаах, өттүк харалаах, илии тутуурдаах, хара тыы иччилэрэ, кэһиилээн, күндүлээн, мичик гынан